General area o himnani lama kaham tongmani hai, ei sorkar phaikha hwnkha khai chini parani bo, ei Kochusorani lama bo, Chimuktangni lama bo, Boloramni lama bo kaham wngnai, chwngbo lama kaham ma himnai, chini asa narwgwi chwng rajnoitik khlai. Chwng tamoni bagwi rajnoitik khlai? Sei general area ni bororok twi nungnani, twi kaham nungnani bagwi, borok twi ma nungmani hai chwngbo twi kaham ma nungnani bagwi, ei oboni bagwi chwngbo asa khlai rajnoitik khlai. Chwng tamoni bagwi rajnoitik khlai? Chini moulik odhikar, chini next generation borokno chwng upgrade khainani, upgrade khainani bagwi chini sikkani protisthan, education department no chwng kaham protekta parao songsana bagwi chwng rajnoitik khlai. Aboni bara tamo tong chwng rajnoitik khlaimani? Aboni pore baksa bororokni rajnoitik khlaimani karon wngwi mano. Ang je khoroksa bigra, ang je khoroksa Tiprasa, buini hugo yagul yaphai khlaiwi, samung din hajira khlaiwi, ani bwsano Kamalpur, Ambassa, Agartala, Bharatiya rohorwi, ang chayawi, kono mote ani bwsano lekha pora khlaiwi tini graduate complete khlaikha, MA khlai rikha, master degree khlai rikha, bono kuno na kuno ekta kormo songstha rinani bagwi chini buma bupha chwng asa narwgwi rajnoitik khlai takhuk. Kintu tabuk ei je jatiyo party rokni naharmung, borokni khlaimung, ebong chini Tipra Motha Bubagrani netritwe chini naharmung, chini vision kintu sompurno alada. BJP party, CPM party, ei Congress party, borokni naharmung, borokni aim, borokni vision wngkha rang, money, tai bini power and post position ni bagwi borokni rajnoitik. Ei Tipra Motha party ni vision, ei Tipra Motha ni naharmung, takhurok bukhurok chwng sinani nangnai. Ei Bubagrani imang, ei Bubagrani songkolpo, ekmatro chini Tiprasani bobishyotno rokha khlainani bagwi, chini next generation no safe secure rinani bagwi, chini hano rokha khlainani. Oboni somai wngkha bole, obo wngkha bole chini Tipra Mothani songkolpo, obo wngkha bole Bubagrani imang, obo wngkha bole ei Tiprasa, ei Tipra Mothani imang ebong tai chini party khlaimani vision. Sompurno different. Moni bagwi ang tini sanani muchungo marok pharok. Ei je BJP party bigoto 2018 Bidhan Sabhani borokni je nirbachoni istehar, borok je boi sapogwi nini ani nogo thangwi borok je chuno kok rimani, je aswas rimani, ei BJP sorkar phaikha hwnkhe jonojatirokno sorbobrihot, sorboprothom jottole sonman rijaknai hinwi ei BJP party swmai tangmani ebong borokni nirbachonni isteharo rimani. Kintu sei kokno apamoi jonosadharon rangchak hani Tiprasa, rangchakni Tiprasarok biswas khlaiwi 2018 o Bidhan Sabha o pass khlaiwi sorkaro achuk rimani pore ei BJP ni netritwe Khumulwng hai jagao tini CAB ni biruddhe andolon khlai thani o chini bororok soto soto nok swbaijak kha, nok sokjak kha, guli rijak kha. Kintu mungsa bichar khlaiya ei Bharatiya Janata Party sorkar. Aboni borok chuno sonman, atmo sonman rinai mai borok je chini thani gosiwi chini thani vote namani. এই আমরা বাঙালি সন্ত্রাসবাদী Panisagar hai jagao tini resettlement khlainani chini Bru rokni bagwi borokno chwng maniya, borokno phatar rohna nangnai ne andolon khlai phuru on camera live khlaiwi ani takhuk Biswajit bwthajakmani tini tangwi bichar wngya. Abo de BJP chuno atmo sonman rimani? Marok pharok chwng uansuknani nangnai. Uansuknani nangnai. Ei BJP ni bortoman rajyo sorkarni proshasoni chair o, sorbobrihot chair o achuknai manoniyo mukhyamantri, উনি বলেছেন, বিভিন্ন স্থানে গিয়ে, বিভিন্ন জায়গায় গেলে উনি স্লোগান দিয়েছেন, tamo hinwi sa, আমি জানি না আপনাদের ভবিষ্যৎ কি হবে, আপনারা কেন এই ককবরক দিয়ে লেখাপড়া করার জন্য আপনারা বিদেশি হরফকে হায়ার করে এনে, ভাড়াটিয়া করে এনে এখানে আন্দোলন করবেন। কোনোদিন হবে না, হতে দেব না। Ei mukhyamantri sao. Abo ki ani kok? Marok pharok? Ani kok! Ani Kokborok! Ani sanani odhikar kwrwikha. Ani Kokborok bai lekha pora khainani odhikar kwrwikha. Ani kok kwbai thangkhe ani jati kwmanai ble marok pharok. Norok tamo uansukya ong. Jei mukhyamantri rajyoni uccho chair o achugwi, rajyoni proshasoni chair o achugwi tini slogan rio, 2026 এর মধ্যে আমরা এই এডিসি চাই না, এডিসি দখল করে নিব। Erpore bo ei Jonojati Morcha ni kwbangma neta rok, ei sontrasi rok, ei Bipin Babuni dol rok, ei Bikash Debbarmani dol rok, ei Reboti Tripurani dol rok disco riwi DJ, DJ tamwi mwsalaio, ADC dokhol khlainai. Ses porjonto je dino mwsakha, oboni time dino ei rajyoni mukhyamantri nini Bisramganj no ADC area no, jei ADC Drok Kumar Reangni netritwe, Shyamacharan Tripurani netritwe, Nogendra Jamatiani netritwe, tini ei ADC Tiprasani area, Tiprasani save khlai kwlangmano tini general o porinoto khlainai notification declare khlai rikha. To oboni poriprekkite kintu ei BJP ni Jonojati Morcha ni neta rok kuno birodhi khlaiya, kuno andolon khlaiya. Marok pharok, ar pore bo ei party no rinai vote. Ar pore bo ei party khlainai, tamoni bagwi rang nango rang, post nango, power nango borokni. Chwng Tiprasa rok ei Tipra Motha wngkha kai, chini next generation o chwng mwthangwi safe secure rinani se abo se chini swmai. Tabuk norok uansukdi marok pharok. Tipra Motha no de vote rinai na ei BJP no de vote rinai? Tipra Motha no vote de vote riwai nini bhobishyot no nwng rokha khlainai na rang nawi ei Bipin Debbarma ni netritwe rang nawi de norok bono vote pass, BJP no vote pass khlai roknai, abo norok bichar khlai. Ang norokno force khlainani ei BJP harmat bahini hai ani khomota kwrwi, obo ani odhikar ya, borokni hai gunda bodmas ani logi kwrwi, chwng Tiprasa kubui bai bubagrano ekmatro mosal hai khlaiwi chwng Tiprasani kok sawi, Tiprasano ses bubagra kok sanai hwnwi chwng bono logi riwi chwng tini oro rajniti khlaio ei dol. Tini slogan rio, same CPIM ni amolo bo same. Ei Tripura rajyoni kaisa sontras dol, ei Amura Bangali dolno ei je rajyo sorkar nuhunai sao, আপনারা আন্দোলন করেন, তাহলে না আমরা আপনাদেরকে দিতে পারবো, দেওয়া হবে। Same ei Manik Saha ni netritwe bini uskani bai ei Amra Bangali dol Bishramganj general করতে হবে, নগর পঞ্চায়েত করতে হবে khlai rikha, Kanchanpur Swasti Samiti Maharani Kanchan Prabha Devi ni netritwe ei bastuhara rokno o jaga colony rimani tini ei Amra Bangali rok, ei Kanchanpur no tini nogor ponchayat porinoto general khlainani bagwi tini andolon khlaio ebong nwng ang jodi bhul khlaikha hingkha kai obo Kanchanpur general wngwi thanai. Agami dino nini Ambasa tonglak, aboni pori pori nini Monu tonglak. Sara Tripura rajyono borok dokhol khlainani borokni slogan, Ek Tripura, Shrestho Tripura borokni slogan, chwng khai uansugo. Shrestho Tripura, Ek Tripura onek kaham wngnai, kintu Ek Tripura, Shrestho Tripura ni meaning abo ya. ADC subainai, ADC dokhol khlainai, Tiprasani o area o, ADC area o je tabuk general ni borok jaga paiwi maya, register choliya, ei ain no borok jodi ei BJP ADC o ei 2026 o khomotai phaikha hwnkha khai, ADC ni hoite proposal rohoi rajyoni Bidhan Sabha o bill pass khlaiwi ei ain no borok bongo khlaiwi ADC o colony rinani suru khlainai marok pharok. Obo ani bukhukni kok ya. Obo ani bukhukni kok ya. Abo wngkha bwle bortoman ei BJP ni chal chwng sinani nangnai. Tini ei Bipin, ei Bipin babu norok saidiman, bini nok wngkha bwle Komla Sagar general area, Sipahijola district. Ekmatro post and position ni bagwi phaiwi Jirania Khola o vote bwchanani bagwi bini voter transfer twi phaiwi ADC o. Thik ase, nini odhikar nongo nwng. Bwchadi, gonotontro desh, gonotontro rajyo, kintu ei je Bipin, batpari, ei je criminal Bipin tamo khlaikha saidiman, norok jotono obogoto tongo, mobile, social media through norok nukna ek dui mas swkang, ei je Mandai, Takarjola, Jompuijola, koyek din swkang chini borok bai chini borokno koklai rikha bo, boma khita rikha, naidi norok news media ni bisingtwi. Abo sob kisu ei criminal Bipin ni kam. Ses porjonto bo jaga manliya o jaga o. Aboni pore phaio o Demsora, Kochusora. Kwchang kwchang tongnai chwng Tiprasarokni area o phaiwi bo uansukha Demsora, Kochusora maximum chwng gorib bigra o jaga o borokno rang bai paiwi phano ang vote pass wngwi thana hinwi ei Bipin tini uansugwi phaimani. Tini Bipin sao, wansarokni kok bai bo te, wansarokni kok bai khai mayer kul khuje hinwi sao bono. Bipin tini nunukha lama lama o bini rang nana soiya Tiprasarok. Jara beiman bono bini rang nao. Jara bwkha bai hani bagwi, ani dophani bagwi, bubagrani muktwino jara nugwi khairokjakna tini bini rangno hamjakya. Moni bagwi tini norok Bipin ni every news, Bipin babuni je kuno jaga thangmani video norok khel khlai di. Bo tamsa saidiman, ano norokni bwsa snam di. Ang norokni bwsa se. Ang norok bai tongnani muchungo. Ar pore chini borok rok tam sai roho bono nunukha norok. Chini para o ani nogo se ani bwsa tongo. Nwng o Komla Sagorni kotorma mayung hai nono tani ang bwsa hinwi bai nai bono kiphilwi roho. Aboni bagwi bo tabuk depression wngwi ei Bipin sui kobor hai wngwi warnani chesta khlaio tabuk. Bo sungdi, ses panto chwngno warwi maya khai, o buphangni pala, obono bo warnai bo, o table yakungo warnai, omo hai situation phainai. Tai koyek sapta pore, bo sungdi. Dhonchandra, Jamthum, Simbukchak, Boloram, Kochusora, bini ei chamsarok, ei mafia gundarok horo gari o rang dadawi beraio, sikiri o rang naya khai, bo tari Tipra Mothano, nwng BJP no vote riya khai, nwng oro tongwi manglak, bibinno dhoroner chokranto khlaiwi luk phunugwi chini borokno potainani naio. Moni poriprekhete Bipin Bapuno ang oro bwchawi sanani muchungo, Bipin Babu, obo nini nok ya, obo Demsora Kochusora o tongnai joto tribal, joto Tiprasarokni nok. Nwng phatani borok, nwng ani nogo phaidi, nwng ano domki rinai. Khui thonai tonjak, khui, khui, khui. Khui dogo jephuru kwchanai, waisa phuchuk wngwi khuio kwcha phuru nwng patta manglak hai se patta manglak. Oro bororok ekmatro santino hamjago, kahamno hamjago, kuno dino rajnoitik babe ei Demsora Kochusora o record kwrwi je CPM bai Congress bulai kha hino, IPFT bai Motha bulai kha hino, Motha bai BJP bulai kha hino, obo hai record joto chini elaka o kwrwi bile na? Totong na kwrwi? Chwng santi hamjago, kintu ei Bipin tabuk rang nana soya bui bono okni bwsabo swnamnai soya, rang riwi rang bo najakya, hingke borok bo tabuk bipodo ble. Bipodo ble bo tabuk. Karon khai sorboshesh kotha bini tomung se bono sao. Ano oro phaiwi Nodiapuro phaiwi kutuk phaiwi ani choritro porio. Tini bo oro Simukchago ani choritro pori thangphung. Bipin babu, nini kam, nini rajnoitik, ang Dhirendra Debbarmani choritro porinani kam sai mano. Ang Dhirendra Debbarmani rajnoitik khlaimani dopha ha next generation ni sathe ang rajnoitik khlaio. Oboni bagwi se ang swmai tango. Nini o criminal minded, nini o thought, o Demsora Kolsora choli glak. Je borok nono oro hire khlai tubukha, Bipin babu ang nono taubo sao, nwng misguide khlaijak kha. Je borok nono sai tubukha o jaga o, Demsora Kochusora o phaidi, kwrwi bigra bango, rang rikhaino nono vote rinai, chwng vote jitiri rohonai, o borok nini rang chana bagwi nono thokiwi oro tubukha. Nwng solijak kha, nwng thokijak kha. Bipin babu, nwng abo se moito narwkdi, abo se wansukdi, nini rang kam oro choliya. Nini o gundagiri, o Jirania khola o khlai phaimani hai oro choliya. Oro wngkha bole, chini yang Dolai North Unakoti wngkha bole, gola di nukha gola. Twi hapmani bokotong khe chikon, bihing khe bising khe bohok kotor. Nwng bohok bisingo hapjak tabuk. Biyang twi no khwnai nwng. Nwng oro Demsora Kolsora borokno buoi togoi sikiriwi budnanai, nwng biyang twi no khwnai. Nini nokhna lama di tong, Saikar Longtrai. Saikar Longtrai. Abhimanyu juddo khlaina phaiphurugo, juddoni lai bo surungwi phaikha, juddoni berni nokhna rungyani bagwi tamo wngkha nukha, o golpo phaimankha bwle baksa. Nwng takhuk Bipin, ang nono personally respect rio, kintu nwng oro ani bwkhao agat rwi rajnoitik khlai nwng oro chiti thangnai mone ta khlai. Nono o jagao hijack khlai tubukha, nono jara oro pass khlai rohonai gosinai rok ekmatro nini rangni lube. Nini rang chanani hwnwi oro tubujak kha nono. Nwng abo wansuk di Bipin babu. Nwng oro pass khlai maya. Jibono maya. Madi manno? Maya, maya. Madi manno? Maya. Jonogon agami 12 tarigo ses kok sanai. Ei rajyo o omo hai ADC nirbachito elaka, ei Demsora Kolsora nwng jibono shanti priyo elaka nukgulak. Ei rajyoni ei Demsora Kolsora o jodi nwng borokni bwkha nanani hingkha kai, ani thani surungdi, ang nono rajnoitik goto bhabiya, nono obo kosol phurungnai. Borokno biswas khlaidi, borokno hamjakdi, borok bai kwthadi, borok bai bodro achoron khlaidi, erpore nwng o Demsora Kolsora o bobishoto kuno na kun din nono oron borok jaga risai mano, nwng phuri sanmani, ano bwsa swnamdi hinwi bwsabo swnamsai mano. Abo bobisot kok sanai, jodi nini o tomung swlaikha hingkha kai. Aswk se. Marok pharok kwbang kok saya. Chini bobisot belai tong kesep. Kumaruk kumaruk, ha kumaruk kumaruk. Power kumaruk kumaruk, tini o Kochusora bazaro phaiwi chwng terorok kurum kuthum khlai para kaisa. Mic bai kok salaiwi khwnalai mano, chini thani omo hai jora phainai, chwng jodi kha siyang kha kai, oro khoroknwi khoroktham bwchai kok sana poto chini odhikar tonglak. Omo hai jora phaina nai tongo. Jodi chwng kha siyang kha kai, chwng o jwngjalono kwlainai. Moni bagwi ang jotono yak jur khlai khulumwi sajao. Phainai 12 tarik April, Bubagra chini next generation, chini ha, chini dophani bagwi lorai khlaimani bagwi thanai koyek din sikang nirbachonni declare ni sikang Delhi o saichung thangwi khaklap tamwi mukti khlai challenge riwi phaio, ang Tiprasani bobishyot bai thungwi ang rajnoitik khlai maya hinwi chini bubagra sao. Ses porjonto bubagra saka, norok jodi ani Tiprasani safe security khlainani bagwi je ang bai accord wngmani abo norok tini rikha hwnkha khai ang nwng bai alliance wngnani bagwi raji tongo hinwi tini chini bubagra aswk kotorma kuchuk sakao thangwi tini challenge ri phaio. Sabono asawi, nwng angno asawi chwng bini logi tongo hinwi bo khatorwi phaio. Moni bagwi phainai 12 tarik April phung 7ta ni simi line romwi amtwio vote rinani ta pokdi. Bwsani bobishyot, hani bagwi, dophani bagwi chwng uansukwi vote ridi. Karon ei rang bai jodi nwng paijagwi thangkha hwnkha khai nini bobishyot kwmai thangnai. Abo uansukdi marok pharok. Ang osono nong thani kok kwcharo. Tabuk BJP rok, khwnadi, tai kisa last kok. Ei BJP, Bipin ni dol rok. Anaros tau mano ble jaga jaga o pai nahadi. Butui sebai toni, butui sebai. Phaika borokni karon khai borok bohogo krimi tongo. Ei krimi barikha hwnkhe bohok gas wngkha, bong dimag kharap wngwi thango. Borokno buphuru tamo khlaino, tamo sano borok siya. Ei anaros butui glasa khaniwi bohokni krimi bwthai thanda khlai rohordi bongno. Abani request. Jotono khulumkha, Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, Demsora Kochusora Tiprasa kwplai wngthung, jotono.